Chini math, club ni matho chwng kuno political party no oro program khai diya. Khub kaham kok hai se. Durga Puja lai thangbai khe ma khairinai borok. Durga Puja phuru se khlai riya. Durga Puja lai thangkhe khlai rinai. 5 mas pore Tripura rajyo jokhon Tipra Mothani sorkar phainai, aphuru khe club ni borok tamo sanai hai se. Club bo tongnai, math bo tongnai, kintu sorkar paltogwi thangnai. A jora police montri Tipra Mothani no khoroksa adong jodi home minister hwnkhe Gorjit outpost o thangwi Tipra Mothani kok bai da desh cholinai na club ni tangphang rokni kok bai kok cholinai? Mo ma wansuknai hai se. Onek borok biswas chaya hai se. Tripura takbo kwbangma biswas chaya borok tongo. Greater Tipraland mannai de, Thansa Party joy khai mannai de, kwbangma borok bisingo tabukbo proshno achai tongkho. Ang sanan muchungo tini, Tiprasarok tini 80% Tiprasa thansa wngwi mo ha mo chini sason mangnai, Greater Tipraland mangnai hwnwi tini agugwi phaimani jora. BJP, CPM, Congress kuno bodol tonglak, Tiprasani thinangni bagwi kaisano party tongnai, a party ni bumung Tipra Motha. Norok khwnana, পুলিশ এখানে আছে, খুফিয়া এজেন্সির লোক আছে, ক্যামেরার সামনে দাঁড়িয়ে আমি বলছি, গর্জি আউটপোস্টের কথায় কিছু হবে না। Bharat Sorkar se chukti ma khainai, Tipra Motha Party bai Tripura o jodi sorkar tubuna hwnkhe Tipra Mothani dorkar hai se. Ang chini warriors rok sanai, wananan kun kok kwrwi, onek juddho wngnai, onek choba cholinai, Tripura rajyo ADC tubunan bagwi ancholik dol no kok saka hai se. Jodi 1967 o TUJS party gothon wngya hwnkhe Harinath Debbarma, Samacharan Tripura, Drao Reang, Nogendra Jamatia hai borokrok Tripura Upojati Jubo Samiti gothon khlaiwi ADC sanya hwnkhe tini chwng hai borokrok ADC ni deputy CM wng tong mangla khamu. Tini bo jara jatiyo dol khainai rok dopha se kwmai tongkha, ha kwmai tongkha. Aro tabukbo rwchabwi tongkho, "दिल दिया है जान भी देंगे, है वतन तेरे लिए।" Tode tongsiba nini boton, kala bono gorjio nini boton de tongsi. Nini bwrwi rok tini rignai kaham ma kanya. Nini Tipra rok kaham samung ma chaya. Nini Tipra rok tini nungjaknai twi kwrwi. Tarpore bo Delhi ni neta rokni kok bai, "दिल दिया है जान भी देंगे, है वतन तेरे लिए।" Nwng bo swkang je phai rwchap le. Nini age Bajubon Reang rwchap khai je. Manliya kichu khlaiwi. Nini age Dosoroth Deb rwchabwi klangkha, manliya takhukrok. Nini age Kasiram Reang rwchapkha, Congress party khlaiwi Tiprasarokni ha kiphilwi rimaliya. Tiprasani ha kiphil rimano ancholik dol, Tiprasarokni ha tubui riphai mannai Greater Tipraland ni Maharaja Pradyut Kishore Manikya no tubui ma rwnai. Takhukrok, biswo emon kuno party kwrwi। আমি বলছি, ত্রিপুরার সমস্ত ভাই ও বোনেদের কাছেই বলছি, সে তিপ্রা হতে পারে, বাঙালি হতে পারে, বিশ্বের মধ্যে এমন কোনো দল নেই দল গঠনের 1.5 মাস বাদেই একটা প্রশাসনকে হাতে নিতে পেরেছে। একমাত্র একটি দল আছে সারা পৃথিবীর মধ্যে, যার নাম তিপ্রা মথা। Tipra Motha 1.5 mas bisingse 18ta seat dokol khlaiwi tini chwng ADC o khomota achukha. শাসক দলের অনেক নেতারা বলেন, সাংবাদিকরা বলেন, পত্রকাররা বলতে থাকেন, তিপ্রা মথা ভেঙে যাবে। Tipra Motha ni MDC rok BJP bakhlainai, YouTube o sarok ru, potrika swiyo, kintu Tipra Motha আমরা দেখাতে পেরেছি। Tini oro Hongsu Kumar Tripura ni photo rijak hai se. Ke Hongsu Kumar Tripura? Mo Hongsu Kumar Tripura আজকে থেকে 6 মাস আগে মহারাজাকে বলতো যে, "মহারাজা গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড tubui riphai manya." এই কথা কে বলেছে? Hongsu Kumar Tripura. Jodi Maharaja Greater Tipraland tubui riphai mankhe, Bangalore ni koila khoni o se thangwi bo samung tangwi nai phai. Bangalore o koila khoni da tongba? Ang tabuk swngo, Bangalore o airport tongo, Bangalore o Raymond company ni factory tongo, Bangalore o Infosys ni office tongo, Bangalore o nini Wipro ni office tongo, kintu Bangalore o koila khoni kwrwi. Hongso kobor wngwi thangkha. Delhi ni गाओ तुम भी गाना गाओ, दिल दिया है जान भी देंगे, है वतन तेरे लिए, हंसो तुम भी गाओ, sajakha, rwchapkha, kobor wng thangkha, Maharaj no sakha, Maharaj manya Greater Tipraland tubui. Bangalore se koila khoni nuk tongkha Hongso hai se. O Hongso 6 mas pore tini muktwi sijawi bo bwsai naikha. Mo Delhi ni borok samani Bangalore o koila khoni to de tong. Hongso Kumar jachai khai naikha. Ani samon o tini bo borok mai machaya. Ani samon o tini bo nwngjaknai twi kwrwi. Ani samon o borok tini bo malaria antarik wngwi thwi tongo. A jora Hongso Kumar muktwi sisai sakha, Bangalore o koila khoniya, koila khonini asol jaga wngkha Meghalaya o se. Bo tabuk sika Greater Tipraland sara Tiprasarok thangya, Maharaj no phai khulumwi BJP yakarwi tini Tipra Mothani MDC wngkha Hongso Kumar Tripura. তাহলে বলুন, BJP de chini MDC painai, na BJP থেকে MDC Tipra Motha painai? আমি বিজেপি বন্ধুদের বলছি, আরো একটা মাস অপেক্ষা করুন, আরো এমএলএ এমডিসিরা বিজেপি ছেড়ে তিপ্রা মথায় আসছে। Phaigunai hai se. Chwng rang rina nangya, টাকা দিতে হয় না। ভাই যখন বিপদে পড়ে, আর একজন ভাই টাকা ছাড়াই আসে। Khoroksa bwta bipodo klai tongo. Bazaro lengkha bwta. Buphayung rang riya phano khabrumwi phaio. Chwng biswas tongo, ajke jara BJP khai tongnai, CPM khai tongnai, Congress khai tongnai, chini muya chanai, chakri chanai Tiprasarok, একদিন তারাও জেগে উঠবে। হঠাৎ করে সকালবেলায় ডিসিশন নেবে, আর আমরা কংগ্রেস করব না, বিজেপি, সিপিএম করব না। আমাদের মাতৃভূমিকে যদি রক্ষা করতে হয়, আমাদের তিপ্রা মথা করতে হবে, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড আনতে হবে। Borok bo phainai hai se. Ses chesta ri tongkho hai se. CPM rok, সিপিএম থাকতে পারে এখানে। সিপিএম কে আমি ভালোও বলবো না, খারাপও বলবো না। সিপিএম emon kam khai klang thangkha hai se. Tiprasarok achugwi bo maya, bwchawi bo maya hai se. Norok buji khna, kebo ani kok biswas chaya khai waisa achukma hai bwchama hai khai tongnai di, bwswk kosto. Tini nono patta ri klangkha, jomir patta, somosto document fake. Patta rikha kintu jaga se sini lailiya hai se. Vote ni bagwi patta ri klangkha, 25 kani chini manthai. Tahsildar phai sakha, Matro 3 gonta jaiga dimu. Tamni patta wngkha abo? CPM hai khe klang thangkha. A CPM rok tabukbo borok imang nugwi tongo. 1993 o jut sorkar no porasto khaiwi tei waisa khomota kiphil ba hai CPM rok chongo, taklaibo BJP, Tipra Motha, Congress walai tongmani phako আমরা CPM party আমরা ক্ষমতায় আসবো। আমি CPM বন্ধুদের বলছি, এইবার কোনো ফাঁক ফুকর নাই। যেখানেই thango, Tipra Motha flag twijak, হয় বুড়ি, হয় sikla, হয় বৃদ্ধ দাঁড়িয়ে আছে। আসুন, 1-13 paharo hapnani shorto, mo chini ha chini sason mangnai, Greater Tipraland jara hamjaknai, phai Gorjio happaidi, Kalabono happaidi, notoba CPM party ni bumung twi oro ta phaidi. Ei village committee, samneni village committee o proman wngnai, CPM biswas chaya borok. Ta borok kam tam wngkha, CPM netarok jonogon bagwi kok sana tongmani, 16 jon MLA tongo CPM ni. Kintu CPM netarok kirijagwi, BJP bai bujaknan kiriman bagwi nokni se nongkhor rakliya. O Gorji bazar ni hani langi paitlango, nogo horo langi on sutuyo. Karon horo jodi phataro sutuinan nokhor prude, BJP ni gundarok bai talkao thap rijakno kiri waite. Aboni bagwi nogono sutuyo. Bihik bwsai walaio tabuk haiche. Ki durgondo, ki mwnam. Nogo swtwi bura kupulung haiche. Hopung a swtwi gola onton haiche. Chwng a rajniti khaiya. Chwng a rajniti khaiya ancholik dol. Tini si chini thani police gari. Kintu 20 bochor chwng chirikhogwi phaikha ang bo haiche. Ani age 60-70 bochor, 50 bochor chirikhoknai Bijoy Rangkhol chwng takbo kwthang tongkho. Tini Bijoy Rangkholni bisingtwi tinta assembly seat oro reservation barri twi phai mankha. Ancholik dolni bisingtwi tini ADC tubui mankha. Kintu jara BJP khainai, CPM khainai, orono chwng proshno khainan muchungo, nong dabi tamo, bong kun dabi kwrwi. BJP chwngno kiriman bagwi village committee nirbachon khlai rakliya haiche. High Court niya rai rwkha, agami November ni prothom soptaho village committee nirbachon Tripura rajyo wngsinai. Ar chwng tini camera bwchai sao, sara Tripura rajye 587 ta village committee ni bisingo norok nai naidi, more than 400 village committee o bina protidwonditai Tipra Motha joylabh korche haiche. Abo kebo rukok manya haiche. Tarporei chini samne chini Bidhan Sabha nirbachon, Delhi no chwng sajak, BJP, CPM, Congress, chini bwskango ekta no kok. আমাদের কাছে BJP, CPM, Congress একই জলের মাছ। ওই মাছও আমরা খাইতে পারি যদি সেই মাছ খাওয়ার যোগ্য হয়। যে কোনো দল borok chini dabi jodi mani naharkai, tini BJP khomota tongo, BJP jodi chini Greater Tipraland no oro ri rikhai BJP bai chwng kok salai mano. Congress dol jodi dabi no mani chwngno somorthon khaikai, কথা আমরা সবার সাথে বলতে পারি। Rajniti o chwng eka eka tongwi jibon risibnani, a rajniti chiniya, chini manthaino adai khainani bagwi se chini rajniti. Ar chini ekmatro manthai wngkha Greater Tipraland. A Greater Tipraland je rinai, borok bai chini bondhutto tang mano. Ar jara Greater Tipraland riya, borok bai chini kuno dhoroner kok wnglak. Chwng survey khairi naikha, Tripura rajyo jodi 60ta Bidhan Sabha kendro o eka Tipra Motha protidwondita khaikai, 35ta seat eka dokhol khai Tipra Motha আমরা ক্ষমতায় আসছি। Ebong Matabari, je Matabari kendro chwng bwsai tongo, mo Matabari kendro o jodi Tipra Muslim, Hindustani ebong sorkar birodhi bikhubdho BJP rok jodi ek wng thangkhai, minimum Matabari kendro minimum Tipra Mothani candidate 5 theke 7 hajar vote lead khaiwi chwng oro dokhol khaimano hai se. Bini bagwi chini warriors rok Muslim ni thani ma thangnai, Manipuri ni thani ma thangnai, Hindustani ni thani ma thangnai, bikhubdho BJP ni thani ma thangnai. Tripura রাজ্যে আমরা চাই শান্তি সম্প্রীতি থাকুক, ভাইচারি থাকুক, ভ্রাতৃত্ববোধ থাকুক। আমাদের দাবি কোনো জাতি বিদ্বেষী দাবি নয়, কোনো জাতিগোষ্ঠীর বিরুদ্ধে আমাদের লড়াই নয়। তিপ্রাদের হাতে তিপ্রা রাজ্যের শাসন ক্ষমতা দিয়ে দিতে হবে। যেখানে তিপ্রারা বসবাস করছে, সেই এলাকায় তিপ্রাদের হাতে শাসন ক্ষমতা থাকতে হবে। আপনার জায়গা দখল করে, আপনার শহর দখল করে আমাদের ক্ষমতা দিয়ে দিন, এটা আমাদের দাবি নয়। দিল্লিকে আমরা বলছি, আমার নোয়াতিয়া যেখানে থাকবে, রিয়াং জমাতিয়া যেখানে থাকবে, দেববর্মা, চাকমা, মিজো, 19টা ট্রাইব আমাদের যেখানে থাকবে, তাদের সেই জায়গাকে নিয়ে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড গঠন করুন, এটা আমাদের দাবি। তাহলে মাতাবাড়িতে বিক্ষুব্ধ বিজেপি, তিপ্রা, হিন্দুস্তানি এবং মাইনরিটি মুসলিম একসঙ্গে লড়াই করে আমরা কেন মাতাবাড়ি দখল করব না, সেই শপথ আপনারা গ্রহণ করুন। এবং যারা আমাদের মিথ্যা প্রতিশ্রুতি দিয়েছে, ঘরে ঘরে mobile phone bekar rok, BA pass borok rok smartphone manna phu. Smart কথার অর্থ জানেননি? আমিও স্মার্ট না, angbo smart ya hai. Ani khwnai jodi tini oro sambwi, yango kolok khai twi jodi khal makai, chosma kosom ri jodi T-shirt chumwi, nokha naisai mankha abo se smart hai se. Ha? Phone o bo amtwi phone tongo. Bui phone khai khe se gan rwchapjak tingo hai se. Ha? Bupha phone khai khai, o mayo mayo hwno. Bini hamjakma bwrwi phone khai khai, dil diya hai jaan bhi denge, abo tamjak tingo. Abo wngkha smartphone hai se. Ha? Amtwi smartphone rwnan kok. Boro smartphone rwkha. Keypad bai sinjaknai, pit pit pungnai. Amtwi phone de ri mankha borok. Phone to ri maliya. Tarpore saka, বার্ধক্য ভাতা বাড়ায় দিমু 2000, ঘোষণা tongkha. 1,34,000 bata man tongnai rokno bata bat khe rigra khaise. O 1,34,000 ni je rang, a rang bai soho tak je tongnai rokno 2000 taka kuire dimu. 4.5 bochor nasingman pore 5 mas bade nirbachon, tabuk BJP sorkar mokol phiyok kaise. Airi, bata to dite hoibo. Tak se borok bata muitung jago. Borok rok buji khaise. BJP ni mo bata boroni phai. Buphuru rina naitong. Jonogon bo bujio. Biplab Deb agi Punjabi sichigwi boktita rwkha. Khakla buikhumu nukjak thanga Punjabi kichigwi haise. Boktita rimang rimang haise. Tam saka bekar chinta ta khaide. Gore gore bekar rok chakri rinai. Bekar ni qualification ni kok Biplab salia. নিরক্ষর bo বেকার, যার হাতে কোনো কাজ নেই সেই বেকার। Biplab Deb kintu a kok salia. Tarpore Biplab Deb to rin malia, lama bo ri malia, chakri bo ri malia. Ulo le sachibo, o thaching chini Omiyo samane hai, হাঁস চাষ করুন। Takhum se pusidi, সাংবাদিক swngkha, কেন মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী হাঁস কেন চাষ করবো? হাঁস চাষ করলে নাকি অক্সিজেন বাড়ে। হ্যাঁ? Bono sadi tabuk takhum kwbagwi thudi hin sadi haise. Oxygen manthung haise. Bin nogo andolon khaiyai takhum tunui ride haise. Takhum kwbagwi thutung. Tarpore BJP kichu khai maliya. Shesh mesh khe BJP rok siddhanto nahaka, Biplab no tonile chwng tei Tripura o BJP ni Biplab khai maliya, bono ma hotoknai. আমি প্রশ্ন করছি বিজেপি বন্ধুদের, Biplab Deb no mukhyamantri hotoknani Tipra Motha ki andolon korse? Korse na. CPM andolon korsini korsena, Congress khade khaika khaiya, karon biplobni bisingtwi borokno thokokmani abo manjakna wngwi tongkha. Tabukho miyo sama hai transfer certificate riu waisa baino MLA se jam ri waisa Rajya Sabha o thang sogwi gaise. Aro jani tambo sai guno haise. Ha? Tripurani bagwi wansarok sao, "দাদা, তাইন জানি আবার গিয়া রাজ্যসভার মধ্যে কি কথা কইব, আকাম কুকাম কইব, এটা তো আর এখনো বুঝা যাইতেছে না।" Manliya takhukrok, tabuk naidi sorkar Tipra Mothani thansano swbainani bagwi sorkar kintu ekta prolobhon toiri khai tongo. Ang uskango newspaper pori naikha phungo, hothat khe nukha 38,000 bekarer chakri hoibo. Sobbonas. 38,000 bekar chakri nai tabuk ratarati. Desho 8 lokho bekar wngthaka. Matabarini, Kalabonni chini socheton nagorik rok, লেখা পড়া যাদের আছে, চোখ কান যাদের খোলা, সেই সমস্ত যুব বন্ধুদের কাছে আমি প্রশ্ন ছুড়ে যাচ্ছি। Norok uansukdi, 8 lokho bekar tongo Tripura o, je BJP sorkar 10,323 jon kormocharini chakri chai berai rikhaise, tini bosao 38,000 bekar no chakri nai, baki 8 lokho, 7.5 lokho bekar ni obostha tam wngnai, sei proshno ছুড়ে দিতে হবে। কিন্তু আমরা কথা দিতে পারি, যদি Tipra Mothani সরকার wngkhai, আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে প্রতিটি যুবক বেকারদের জন্য আমরা চিন্তা করব, তাদের কিভাবে কর্মসংস্থান দেওয়া যায়। Chwng ADC bo phunuk rwkha haise. আমরা ADC তে ক্ষমতায় এসে আমরা দেখিয়ে দিয়েছি, chini স্বল্প পরিমাণ যে স্বল্প budget obo, kom budget obo, chwng tini gate swnamkha. Chwng tini Apollo Hospital ni medical facilities twi phaikha. Khumpui Academy no Tripura ni charidike tlangwi chwng Khumpui Academy, Potichori, Khumpui Academy, Gandachara, bibhinno bumung rwui Khumpui ni sei sujukno sara Tripura ni chini bigra khangra rwngthani chwng tlangwi thangkha haise. ADC o chwng phaimani pore tini oro chwng Tring hai chini festival, aboni chuti rijakya, chwng chuti ghosona khai rimankha takhuk. Chwng tini chini somajpoti rokno, jara chini Riyang, Jamatia, Debbarma, 19 hodani jara somajo somajpoti tongnai rok bisingo chwng 30 jon somajpoti no chini social customs no chwng respect rwui tini chwng bhatani system khlai rimankha. Teibo rinan tongkho, tangwi khlai ang nwng. Amorokno tini BJP nugwi kirijago haise, Congress nugwi kirijago, CPM nugwi kirijago, Tipra Mothani thansa tini sudu chini Kokborok sanaio kwrwikha, Kokborok saya chini Tipra rokbo. Even our Mizo brothers and sisters, they also have come up. Now they are also telling, Mizos in Tipra, we are Tiprasa, we also will fight for Greater Tipraland. কয়েকদিন আগে thangwi Jampui Hills o 75 Mizo families, they joined Greater Tipraland movement and they joined Greater Tipraland Party, Tipra Motha. Phaikha ble borok bo. Mo thansano swbainani bagwi tini lollipop, o 38,000 chakrini lollipop abo chwngno thokoknani bagwi phainai. A lollipop o bekar rok ta klai de. 27,000 backlog sudu state o chini tongo, ST ni bagwi simi. Ebong 8,500 backlog chini ADC o tongo. Jodi chwng chini backlog ni hisab khai khai 35 theke 36,000 backlog sudu ST cherai rok bagwi simi se tongo. And Tipraland ni dabite Greater Tipraland ni je party Tipra Motha agami Bidhan Sabha o jodi chwng thangwi achugwi mankhai, within 1 year, within 1 year chini a backlog 35,000 no chwng puron khainai. তারপরে কয় লক্ষ বেকার tong, বেকারদের জন্য আমরা কর্মসংস্থানের সৃষ্টি করব। আমরা যদি ত্রিপুরা রাজ্যের শাসনভার আমাদের হাতে আমরা পাই, আমরা ত্রিপুরার সমস্ত বেকারদের, তার জাতি, ধর্ম, তার কাস্ট, ক্রিড, রং দেখে, রং বিবেচনা করে আমরা কর্মসংস্থানের সৃষ্টি করব না। একটা নাপিত, একটা নমশূদ্র, একটা এসসি, একটা মুসলিম, bini bohogo je mai o khwimani, একটা Debbarma, একটা Noatiani bohogo bo a mai o khwi haise. পেটের ক্ষুধা নিবারণের একমাত্র রাস্তা হচ্ছে কর্মসংস্থান তৈরি করা। তাই আপনাদের কাছে আমাদের অনুরোধ থাকবে, আগামী দিন কালাবন সহ সমস্ত chini bo Matabari বিধানসভা কেন্দ্র বিক্ষুব্ধ BJP, chini Tipra Mothani borokrok, Tiprasarok, minority মুসলিম, আপনারা সংঘবদ্ধভাবে যারা সমাজের বিরুদ্ধে, মানুষের ব্যক্তিগত নিজের স্বার্থের অধিকারের বিরুদ্ধে যারা আপনার বিরুদ্ধে কাজ করছে, তাদের বিরুদ্ধে আমাদের লড়াই করতে হবে। Lorai khlaiwi jidiwi chwng kaham din tubuna hwnkha, अच्छे दिन अगर हमको लाना है, मोदी जी तो बोलते रहते, अच्छे दिन आएगा, अब तक नहीं आया। लेकिन इतना हम कह सकते हैं, त्रिपुरा में अच्छे दिन लाएगा तिपरा मोथा पार्टी। हम अच्छे दिन लाएंगे, तिपरासा के लिए लाएंगे, सबके लिए लाएंगे। Bahai khe tubunai, roads wngnai, drinking water wngnai, chakri wngnai, teibo kwrwirok bagwi chwng samung khumung rinani bebosta khainai, nok rino nok rwnai, ahai kaisa अच्छे दिन phaio. नेता बोलते रहेंगे, नेता भाषण देते रहेंगे, अच्छे दिन नहीं आएगा। नेता को लोगों का क्या प्रॉब्लम है समझना चाहिए, समझ करके काम करने से ही अच्छे दिन आएगा। Modi ji no bo thang sainai, मैं जाऊंगा दिल्ली में, असेंबली इलेक्शन के बाद जाएंगे, मोदी जी के कुर्ता पहन के ही जाएंगे। Sainai bono haise je, Modi ji, आपका कुर्ता पहन के आया हूं, आप तो सुनिए हमारा बात। Chini Tiprasarokni tam problem? Tini chwng je san tongo, আমি বলি, এখানে আমাদের নন তিপ্রাসাদের মধ্যে আমাদের কেউ বক্তব্য শুনছেন, আমরা কি চাইছি তিপ্রারা? আমরা একটা রাস্তা চাই, পানীয় জল চাই, একটা থাকার জন্য একটা ঘর চাই। এটা কি অনেক কিছু ডিমান্ড করে ফেলেছি? এটা আমাদের সাধারণ দাবি। Borokni ন্যূনতম nangmani dabi omo haise. Chwng kisa da saka, আমাদের তিন তালা ঘর তৈরি করে দিন, আমাকে একটা লাক্সারি কার কিনে দিন, এই দাবি আমরা কখনোই করি নাই, করবও না। Banchi tongnani bagwi chikon chikon dabi porjonto chwngno tini riliya. Bini bagwi takhukrok, mono jodi chwng manna hwnkhe chini ha ebong chini jibonno rokha khaina hwnkhe chwng thansa ma tongnai. Ar thansano rang bai pai maya, rang phano thansano paiya. Tiprasa thansa wngwi JP Nadda jokhon Khumulwngo phaikha, 1.5 koti rang khoroch khaibo, 4000 borok kari maliya, sudu Bubagrani thansao Tiprasarok tikilai tongwi hai. Ar khwna chwng jokhon pal thansa tongnai, adino onek borok sao, Agartalate Tipra Motha jitboni, jitteও পারে, jitteও পারে। কারণ রাজনীতিনি kogo tongo, 100 জন লোককে দেখে 1000 লোক borok utsaho, utsahito হয়। 1000 borokno nugwi 1 lokho borok utsahito wngo. Ar 13 lokho lokke dekhe oikkoboddho thansa nugwi 1 koti borok thansa wng thanai. Chini bwkhagon ma phainai haise. Aboni bagwi chini jonosongkha bwswk tong abono ta goni di. Chwng bwswk thansa tonglai man abono se uansuk di takhukrok. Chini thansao se bui phainai. Tini je Musolman bondhura aschen, keno aschen? Chwng thansa wngkha, aboni bagwi se tini phaio. Musolman bondhurok, agi to Biplab Ghoshno vote ma rwkha bwle borok, ha? BJP মুসলিমদের টর্চার করে জেনেও কিন্তু BJP ni prarthino Musolmanrok vote ma rwkha haise. Karon BJP o aphuru borok thansa. Tini Tiprasarok Greater Tipraland bagwi Tipra Mothao thansa wngkha. A thansano se bui naharo. Aboni bagwi nwng ang Amiya Noatia, chini Golok Babu, chini somosto oro jara phainai Toroni Sadhan Babu hai borok songrok. Norok sola khachiwi, bag khachiwi, ke bibagiyo sodosyo, ke district president, ke chairman, forget about that. We are all warriors of Greater Tipraland hinwi chwng nokni changri khai ma nokhornai. Tabukbo kwbangma kami amchaio chini Greater Tipraland ni kokrok sogwiya tongkho. Arobo chwng chini Greater Tipraland ni kokno tlangwi ma thanai. Tamo a Greater Tipraland? A Greater Tipraland omono abo chamani cake ya. Ani parao ang thang bro, ani busuk masano sao, "Dadu, dadu, Greater Tipraland cake ridi na." Are abo chama cake ya. Cherairok jonosabha thangmang thangmang Greater Tipraland khnama bokhai chokhongra abo cake hine hai se. Ang saka, "Dadu, abo cake ya, abo dabi se." Ulole kabwi buman khuri thang achugwi tongkha. Tini cherai bwsaya, chini bwrwirok, chini siklarok, chini Tipra Mothan warrior rok, norok jotono adult, norok jotono cherai bwsaya, norok sijak nujak borok rok, Greater Tipraland omono, o hao chini bo mukhyamantri wngnai, chini montri sabha wngnai, chini nangmani biyalno, chini montri rokno chwng bai chwng khlai mannai. A sasonni bumung se Greater Tipraland. Abono tunan bagwi se chwng tini Bubagra Pradyut Kishore Manikyani netritwe Tipra Motha Party khlai kendriyo sorkarno chwng dabi janok tongo. Mo Greater Tipraland bagwi se chini thansa chwng nango hai se. Ang kwbang kok tei saliya. Omio ano sao bini a romjak tongo. A phalina nangnai. Phailiya hwnkhe bibik bai ma walainai nogo. Bo ano thaching khunjo phaijao, "Sir, angle taratari ma thanai, ani a romjak." Ang tak omiyon sana tongo, a romma bondo khaidi, Greater Tipraland dabi khai para para hapdi nang hai. A bondo khai tabuk. Se jai hok, takhuk tei bukhuk song, belai belai hambai norokno. Tini norok kaham khlai chini Greater Tipraland aoimung pandani koklamno khnaman bagwi. Ang mwswk kok saino, ani kokno mwthaksino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, jotono belai hambai.